Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam. Sekarang saya tinggal di Johor, di Kluang Johor. Jadi selamat menyertai program saya. Seperti kalian sedia maklum, saya sedang memuat naik buku saya yang kedua, Dr. Lee's Method, Grammar Dwi Bahasa, diterbitkan dalam dua bahasa, yaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris atas permintaan subscriber saya. Buku saya yang pertama, Book 1, diterbitkan dalam bahasa Inggeris sahaja, tetapi buku ini agak special, agak istimewa sebab saya bersetuju dengan permintaan subscriber saya untuk buat penerangan dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris supaya senang sedikit untuk memahami. Jadi buku ini diterbitkanlah begitu. Jadi buku yang pertama, buku ini mempunyai 38 bab. Yang ini sekarang 40 bab. Dan kita pun sudah sampai ke bab ke-33. Lesson 33. Bab ke-33. Oh, 32. Sekarang kita di kita di 33 sebab comparison of adjectives. Yes, lesson 33. Dan muka surat yang ini, muka surat 88, 89, 90. To 90. Muka surat dari 88 ke 90. So, kita sudah belajar adverbs. Adverbs ialah perkataan-perkataan yang menggambarkan, yang memberi gambaran yang lebih jelas tentang perbuatan, tentang action. Contohnya berlari, run. Kita tanya, how? Bagaimana dia berlari? How did he run? He ran quickly. Quickly itu dipanggil adverbs. I went to Kuala Lumpur. When? When did you go to Kuala Lumpur? Oh, I went to Kuala Lumpur last month. Last month itu dipanggil adverb sebab ia menjawab soalan bila. Bila action itu berlaku, pergi ke Kuala Lumpur. Di samping itu ada lagi satu, contohnya kita panggilnya adverbs of frequency. I always play badminton. Or saya cakap, I play badminton. How often do you play badminton? Oh, I always play badminton. Yang always itu ialah adverb of frequency. Berapa kerap kita melakukan sesuatu action, play. So ini semua dipanggil adverbs. Dia tidak sama dengan adjectives. Sebab adjectives itu menggambarkan nama. Kita cakap nouns. Contohnya orang, binatang, benda, tempat ataupun situasi. Itu dipanggil adjectives. Adjectives menggambarkan nouns. Contohnya orang, binatang, benda dan tempat ataupun situasi. Tetapi adjectives menggambarkan action, gerak-geri. Okey, kita panggilnya verbs. So itu untuk lesson 32. Now we are at lesson 33. Tinggal 7 bab lagi sudah habis buku ini. Setiap soalan, setiap muka surat, setiap bab. 40 bab. 40 bab ini saya boleh katakan hampir lengkap. Sebab kalau kita cakap grammar, berbagai jenis grammar,
Saya rasa tidak sampai 50 pun. Yang ini level 2 sahaja sudah 40. Agak banyak lah. Tapi pun kita pun sudah sampai lesson 33 ya, hampir habis sudah. Dan seperti adjectives, adverbs juga ada comparison. Comparison of adverbs. Wah, boleh dengar tak? Bunga api. Ya. So, comparison of adverbs maksudnya perbandingan adverbs. So, seperti comparison of adjectives, ia dibahagikan kepada 3 bahagian, 3 parts. Yang pertama dipanggil positive degree. Positive degree, dia tidak banding dengan apa-apa. Dia sendiri sahaja. Ataupun kita cakap bandingan semacam. Contohnya, tinggi macam gala. Tinggi seperti gala, begitu. Maksudnya sama taraf, sama tahap. Dia tidak ada bandingkan dengan siapa-siapa, apa-apa. Jadi di hadapan S, belakang S, dia sama dengan adjectives juga. Selepas itu kita ada comparative degree. Comparative degree. Comparative degree itu bandingan antara dua perbuatan. Kalau adjectives di antara 2 orang, binatang, benda, ataupun tempat. So, ini bandingan antara 2. Jadi kita menggunakan perkataan more than, lebih daripada. So, contohnya, lebih di sini, as angrily as, seperti sahaja. Dia tidak banding dengan apa-apa. Jadi yang angrily ini adalah kata dasar, kata original. Yang ini sudah 2 bandingan antara 2. Lebih dengan lebih marah daripada. Dan di sana the most angrily, paling itu digunakan, kita gunakan superlative. Super maksudnya tahap tertinggi. Jadi ini bandingan di antara 3 ke atas 3 dan lebih daripada 3. Oke? As brightly as, senang, seterang, atau terang seperti. Seperti sahaja, tidak ada bandingan dengan apa-apa. Tapi sini more brightly than, lebih terang daripada. The most brightly, paling terang. Oke? Dengan terang, bukan terang sahaja. Jadi ini sama menggambarkan action. Oke? Contohnya, matahari bersinar terang seperti apa. Jadi bersinar dengan terang. So yang brightly itu maksudnya dengan terang. Dan ia menggambarkan atau ia menerangkan perbuatan. Shine brightly. Shining brightly. As clearly as. Clearly, explain as clearly as. Explain itu kata kerja. Jadi clearly itu maksudnya dengan jelas. More clearly than, lebih jelas. Menerangkan dengan lebih jelas daripada, itu maksudnya. The most. Kenapa saya, alamak, semua pun saya tulis brightly. So you see, aduh, how careless I can be. So I'm sorry, all these are wrong. So it should be. So yang ini, the most clearly, paling menerangkan dengan paling jelas. Oke? As carefully as, mungkin memandu kereta. Memandu itu ialah kata kerja. Memandu itu ialah verb. So drive as clear, as carefully as, seperti. Tidak ada bandingan. Tetapi kalau lebih dengan memandu dengan lebih berhati-hati. He drives more carefully than his brother. Contoh. And then my father drives, memandu, action,
the most carefully in our family. Begitulah contohnya. So the most carefully sini. As happily as. Wah, ini tidak ada bandingan. Mungkin play happily, playing happily, seperti apa sahaja, tidak ada bandingan. Tetapi ini lebih bermain dengan lebih gembira. Example, Bala play bermain more happily than his brother. And then di antara tiga atau di antara semua orang, contohnya Amin played the most happily among all the children in the playground. Paling tahap yang paling tinggi. Jadi the most happily. And then number 6, as kindly as. Kindly itu baik hati, seperti sahaja, tidak ada bandingan. Tetapi more kindly than, lebih baik. Dia bercakap, he talk as kindly as his father, tidak ada bandingan. Cara dia bercakap, or he behave, cara dia behave itu panggil apa ya, berkelakuan, baik hati seperti bapaknya. And then kita banding di antara dua. Contohnya why talk, or not why, maybe Yasmin talk more kindly. Talk itu kata kerja, verb, and then the adverb is kindly. So Yasmin talk more kindly than her sister. And then paling contohnya Tina talk the most kindly among all the people in the village. Contoh sahaja. And the last one would so as kindly as, more kindly than, the most kindly. Kenapa ya hari ini saya tulis salah? Alright. And we go to exercise 2. Sama juga, positive degree, comparative degree, superlative degree. Kenapa ditulis dalam dua warna, biru dan hitam? Yang biru itu adalah jawaban. Saya telah melukis kotak-kotak begini, ya. Saya telah melukis kotak-kotak dan kita isi jawaban. Jadi kalau ada jawaban, setiap positif, comparative, superlatif, ada satu saya beri jawaban. Jadi yang lagi itu sendiri, kamu sendiri yang menulis jawaban. Sebab itu yang biru itu adalah jawaban kamu, kalian, dan yang hitam itu adalah dikira soalan, perkataan yang telah diberi dalam peta-peta. As loudly as, loud itu kuat suara atau kuat bunyi pun boleh. Seperti, tidak ada tahapnya, sama saja. Jadi kita cakap as. Kemudian more loudly than, lebih kuat daripada. So he shouted, berteriak. He shouted more loudly than his friend, contohlah. Dan paling kuat, contohnya Zamri shouted, berteriak, the loudest, the most loudly, Zamri shouted the most loudly among all of us. I'm sorry. Number 2, as quietly as, more quietly than, the most quietly. Quietly itu diam. Okay? Baca dengan diam-diam, duduk dengan diam-diam. Okay? So maybe we say the little boy sat as quietly as a mouse. Duduk itu sit atau sat. Saya cakap sat tadi jadi past tense. Dia duduk diam-diam seperti tikus. And then di bandingan antara dua. Okay? Mimi sat more quietly than her sister. And then paling diam, paling tidak ada bunyi, ada suara.
So mungkin saya cakap Dewi sat the most quietly in her class. As softly maksudnya dengan suara yang tidak kuat. So membaca contohnya. My sister reads as softly as my brother. Contoh. In this one, I read more softly than my sister. And the last one, my cousin reads the most softly among the three of us. So maksudnya paling lembut suaranya, paling kecil suaranya. More slowly than the most slowly. The old woman walked as slowly as a tortoise. Berjalan, slowly itu menggambarkan action, jalan. So as slowly as a tortoise. Ada orang membaca tortoise, it's okay, you know. Hanya dia tidak begitu common. Jika kita cek kamus, ada banyak kamus yang kita lihat kura-kura disebut tortoise. Ada juga saya pernah mendengar pelajar cakap tortoise. Sebenarnya tidak salah. Hanya ia tidak begitu, it's not so common, tidak begitu biasa kita gunakan tortoise, kita gunakan tortoise. So the old woman walked as slowly as a tortoise. Jadi yang slowly itu menggambarkan berjalan. Berjalan itu ialah kata kerja, verb, action. And then more slowly than. So another person, contohnya Mak Mina walk more slowly than Pak Ngah, example. And then the last one, the most slowly, paling lambat. Berjalan itu kata kerja. So kita cakap Ince Mutu walk berjalan kaki, action. The most slowly in our neighborhood or among our neighbors. Okay, lebih daripada 3 orang. And the last one, fiercely. Fiercely itu dengan garang. So contoh my brother memarahi atau maki. Okay, my brother scolded us my brother scolded also can, as fiercely as a tiger. Tiada bandingan. Okay, or as fiercely as my sister. And then ini lebih garang daripada. So contohnya Ince Zamrud scolded more fiercely than Ince Ali. And then the most fiercely, our principal scolded the most fiercely among the 3 men. Okay, di antara 3 orang atau lebih daripada 3 orang. Okay, so saya pun sudah habis exercise 1 and exercise 2. Kita boleh lihat yang adverbs itu agak senang sebab adverb itu ada ly di belakang, tetapi bukan setiap kali ya. Saya pernah sebut di video sebelum ini bahwa adverbs itu biasanya belakang ly atau ily. Tetapi ya ada irregular adverbs. Maksudnya ada juga yang tidak boleh tambah ly, ily ada. Tapi biasanya tambah ly lah, biasanya. Dan agak senang kalau kita buat comparison of adverbs. Sebab itu saya pun tidak beri banyak. Why is quite simple. Yang asal ada ly atau ily kita tambah more than untuk bandingan di antara 2, and then the most untuk bandingan antara 3 dan lebih daripada 3. So sebenarnya agak senang, jauh lebih senang daripada adjectives. Adjectives itu memang susah. And then sama juga lah, tengok ly. So pokoknya
Asal ada ly di belakang ataupun ily di belakang perkataan itu, kita katakan adverb atau adjective juga ada yang ada ly di belakang. So kita boleh buat satu kesimpulan. Okey, kalau di belakang perkataan itu ada ly ataupun ily, maka kita boleh gunakan, kita teruslah gunakan more than kalau kita bandingkan antara dua, ataupun the most kalau kita bandingkan antara tiga. So kita boleh lihat dua exercise saya pun tidak beri banyak sebab agak senang, kecuali exercise 3. Seterusnya exercise 3 itu memang ada kita panggil irregular adverbs. Irregular adverbs maksudnya tukar perkataan itu sama sekali. Dia tidak tambah ly sudah. Dia tidak tambah ily ataupun ly. Ada perkataan yang tak boleh tambah ly, tak boleh tambah ily. Kita harus tukar perkataan itu sama sekali. So itu dipanggil irregular. So dalam bahasa Inggris kita ada irregular verbs, kata kerja. Kita ada irregular adjectives, sifat nama. Dan kita ada irregular adverbs, sifat kata. Okey, so setakat ini sahajalah ya. Sebab ada dua latihan lagi yang saya pun tidak dapat menulis di papan, itu nombor 1. Dan nombor 2 hanya exercise 1 dan 2 kita gunakan hampir sedikit lebih daripada 20 minit. So kalau 3 dan 4 mungkin akan dipanjangkan. Saya rasa tidak payah begitulah. Seperti saya cakap, kita pun kita bukan mau cepat-cepat habis lah. Yang penting apa yang saya ajar kalian faham, dan saya ingin menanam minat dalam jiwa dan hati kalian, terutama pelajar-pelajar yang lemah dalam bahasa Inggris. Jikalau hilang minat, maka dia tidak akan maju dalam bahasa Inggris. So saya tidak mau perkara itu berlaku. Saya berharap dengan cara saya sedikit demi lama-lama menjadi bukit lah. Pelajar-pelajar semakin hari semakin pandai, semakin memahami, semakin berminat, maka para pelajar akan mendapati di sekolah markah semakin meningkat. Dan itulah langkah pertama untuk mendapat. Kalau markah semakin tinggi, minat sendiri akan datang. Pelajar itu akan suka, sebab kita boleh kaitkan markah dengan pelajar tentang minatnya di dalam sesuatu. Kalau dia dapat markah tinggi dengan pujian, guru-guru mereka suka sekali, mereka merasa senang. So itu yang saya mau lah. Sebab itu saya tidak mau cepat-cepat habiskan buku ini, kemudian itu begitu saja, saya tidak mau. Okey, dan begitu sahaja. Seperti biasa, jikalau kamu ingin membeli buku saya, inilah, pergilah ke sila WhatsApp kepada saya. Jikalau ingin belajar pertuturan, pergilah ke TikTok dan Instagram saya. Okey, dan setakat ini sahaja. Di sini saya mengambil baru sekejap tadi diumumkan esok, yaitu 10 hari bulan April. Sekarang 9 hari bulan April. Telah diumumkan secara rasmi esok adalah Hari Raya Aidilfitri. Di sini saya mengambil kesempatan peluang keemasan ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua subscriber saya dan keluarga mereka, rakan-rakan mereka, saudara mara mereka yang dipanggil yang menyambut Hari Raya Aidilfitri. Okay, so wishing you selamat Hari Raya Aidilfitri 2024. Sekian, terima kasih.